Te pòde lo far. Ah. E ara... Non, ne pòs pas. E adishatz, uei que se retrobam a Brigolh, dens la Charenta Lemosina, dens lo nòrd d'Occitània. Aciu tanben que parlam occitan, que quiò. E uei que vau testar la mea soplessa dab lo yoga, qu'ei la mea invitada aquiu, Samira, professora en Calandreta e professora de yoga. Adiu Samira, quin vas? Adiu Estelle, coma quò vai? Que va plan. Donc que hèm lo yoga dens aquesta sala. Es aquí. Bon. Que m'vau anar cambiar. Que serà melhor d'aver un tengut mai d'aise. D'aise. Ok, anem, Lionel. Ah non, pas tu. As un tapís? Non, que soi vienguda shens materiau. E ben, anem començar per lo premier materiau, lo segond materiau après la tenguda, qu'es lo tapís. Lo tapís, hèra plan. Donc, qu'es per tu. Per qué començam? Dejà, qu'es çò qu'ei lo yoga? Alors, lo yoga, qu'es l'union de l'esperit e de la postura. Sovent, fasèm la confusion, pensam que lo yoga qu'es nonmàs la postura. Bah, enfin, non. Qu'es tanben la respiracion e qu'es la premiera chausa. Perque quand sèm nascuts, sabèm respirar coma lo ventre. E après, en grandissant, sabèm pas perqué, doblidam tot. Donc, ara, qu'es la premiera etapa dins lo yoga, lo buf, de respirar. De respirar per lo vente. Per lo ventre. E un cant tradicionau que hèm parièr, que boham dab lo vente. E ben, donc, bon, que deverà anar tà jo, o que pensi. Alors, anem ensajar. E l'objectiu que vas ensajar de far es vas botar lo libre sus ton ventre. E quò vau anar... Ton objectiu es de levar lo libre. D'accord. Quand l'aire dintra dins ton ventre. D'accord. Donc, ensaja. De levar lo libre. Ok. Allez. Vaquí. Exhale. Inhale. Subreplan. Anem ensajar de le far en tres temps. D'accord. Donc, inspirar, donc, Om un, Om deux, Om trois. Expirar, Om un, Om deux, Om tres. Allez. Om un, Om deux, Om tres. Expire, Om un, Om deux, Om tres. Qu'es la premiera chausa de tornar prene quand fasèm dau yoga. D'accord. Es aquò, perque si fasèm la respiracion corrèctament, podèm far totas las posturas que volèm. D'accord. Donc, per mor la respiracion qu'ei lo mei important? Qu'ei lo mei important. D'accord. Avant de dintrar completament dins las posturas, que, donc, que n'i a 12. Ah, n'i a 12 de base, mais après, chaque postura a mai d'unas variantas. Mais avant de començar, anem començar per l'échauffement, qu'es la salutacion au solelh. D'accord. Donc, per aquò, anem nos botar debout. D'accord. Plan dintrar dins son tapís, donc, les pès corrèctament en posicion, donc mai pròche. D'accord. Anem dubrir la man per inspirar, botar la man en naut. Après, davalar las mans, chante la peitrina. Tornar levar, ara va dintrar, va avançar lo bacin e per cherchar anar darrèr. Après, va pivotar sur lo bacin per davalar, per botar la man au sòl. D'accord. Donc, de chaque côté dau pè. D'accord. Donc, te pòdes plejar un pauc les genolhs. Après, botar lo pè dreit en arrièr. D'accord. Donc, les genolhs, hop. Que tocam lo jolh per tèrra? Ah, e de dresser la tête. D'accord. Après, tornar botar l'autre jambe per dintrar dins la plancha. D'accord. Vaquí. Après, botam lo genolh, la peitrina e lo front au sòl. D'accord. E après, posam la fessa per tornar levar dins la postura dau còbra. D'accord. E après, posam sur la man lo pè per dintrar dins lo V renversat. Après, tornar botar lo pè dreit entre la doas mans. Te pòde t'ajudar de la man per tornar venir. Sinon. Lo deuxième pè. D'accord. E après, tornar levar en naut, darrèr, expirar. D'accord. Aquí. Comme avèm doas jambas, le fasèm de l'autre costat. D'accord. Inspirar. D'acòrd. Aquò qu'es l'échauffement. Donc, si n'i a una chausa de tornar gardar dins la tèsta, es aqueste. D'acòrd. Perque fasèm de en arrièr, en avant, sur le costat, e qu'es de preparar lo còrs per les autres postures. Coma que vai per lo darrièr? Que fai totjorn mal? Que vai? Alors, anem ensajar la sauterelle. Donc, aquesta qu'es una postura inversada. L'objectiu es de portar tot en dessús, tot far disparéisser. D'acòrd. De botar lo menton sur le sòl. D'acòrd. E aquò deu pas bolegar. E prenem dos gròs bufs avant de levar lo de pè. D'acòrd. Que vai anar? Oui, que va ben. Quand te sentisses, pòdes levar lo det. Super plan. Lo menton toujours au sol. Ah oui, mais d'acòrd, ok. Qu'ei dificile totun, qu'èm dens posicions qui ne son pas deu quotidian, que vam díser. Vertat que son pas de la posicion de quotidian, mas normalement le fasèm, prenem le temps, amb le buf, i anar petit a petit. Aquiu qu'ei tot viste, mais l'objectiu premier dau yoga tanben es d'escotar son pròpre còrs. D'acòrd. Donc si lo còrs ditz de non, de ne pas insister. D'acòrd. Mais petit a petit, amb l'ajuda de buf, que va venir petit a petit. Bon, alors, anem. Anem en faire une autre qui s'appelle Dhanurasana, qu'es l'arc, qu'es une autre posture renversada. Alors, aquesta postura es, anem trapar los dus pès, los dus, entà. E d'aquí, toujours per lo buf, anem tot levar. E quand sèm en naut, anem ensajar de far la bascule, qu'es un massatge per l'abdomèn. Alors, dublida pas de bufar. Va me dire stop quand t'es prête. Oh. Allez, i anem. Qu'ei intens! E lo yoga, deu còp, qu'ei en relacion dab la religion? Alors, qu'es une filosofia qu'es pas de la religion, qu'es mai de la spiritualitat. D'acòrd. E qu'es nonmai d'un benèsser dins lo còrs, dins la tèsta, d'aver de l'espaci per far mai d'unas chausas e d'èsser bien. Ben, mercés, Samira, tad aqueste cors individuau, qu'èra plan, mès qu'èra dur. Namaste. Namaste. Mercés, Samira. Bon, qu'avem acabat lo cors individuau, adara que començan los cors collectius, donc que vam har quauques imatges, que t'espèri. Inspire, un, deux. Inspire, un, deux. Expire, un, deux. Inspire à droite, un, deux. Retiens.